A ia, Dan yma o Pen Wiwar. Os da chi'n meddwl neu cais ar gyfer y rhaglen hyfforddiant busnes efo Llwyddo'n lleol blwyddyn yma, cerwch amdani. O gan fi syniad blwyddyn dwytha mwyn creu busnes yn hun, ond o'n i'n gwybod sut i droi y syniad yna yn fusnes o gwbl. Nes i weld y cais ar gyfer hwn efo Llwyddo'n lleol, eisiau amdani, a dwi ddim wedi dyfaru ers yna. Mae bywyd fi wedi newid yn gyfan gwbl. Gan fi stafell wan llawn dillad yn anffodus yn y spare room lle dwi'n byw, sgrym lle i droi yma. Ond ar y gorau, really, dwi wedi creu busnes newydd, dwi wedi gwerthu allan stoc 3 gwaith yn y blwyddyn dwytha, a dwi wedi bod non-stop. Dwi wedi enjoyo bob cam ohono fo. Dwi wedi dysgu gymaint yn y blwyddyn dwytha. Nath o'i gyd cychwyn efo Llwyddo'n lleol. Hwna nath roed y hwb iddo fi i cychwyn. Hwna nath roed y hwb iddo fi gael confidence, really, mwyn gwybod bod y syniad sydd ganddo fi actually yn rhywbeth. A mynd ati wedyn i implementio'r sgiliau nes i ddysgu o'r cwrs 10 wsos. Mae o'n cyfle arbennig os ydych chi'n cyfarfod hefo gymaint o bobl yn y maes busnes bob wsos sydd hefo sgiliau arbenigol a sydd wedi bod yn udo ers blynyddoedd. Cewch chi am y cyfle yna mor hawdd heb wneud y cwrs yma. A mae'r pobl dwi wedi wneud y cwrs hefo, dwi dal yn siarad efo nhw wan, a da ni dal yn rhannu syniadau ac yn dal yn pwsiad yn gilydd yn y maes busnes. A mae'r pobl nath hefyd dod i fewn i ddysgu ni. Hefyd yn pobl dwi di mynd ati i weithio fo. Fel enghraifft, nathon ni gael talk efo Always Aim High events, ac ers hynna dwi wedi bod yn mynychu events efo nhw dros y ha, lle ges i'r cyfle i werthu stoc fi yn rhai o rasis nhw. Does na ddim rheswm peidio trio. Mae'n cyfle arbennig, a gnewch y fwy ohono fo. Pob lwc.